Talofalnea solua Samoa ai o le whaopoponga o tala lauliti o Polynesia. Ua mai a saini le au mamalu le malo tu tasi o Samoa le fionga tuim le li whanova le to sala vile lua. Ua tofia mo to pua matuna mafono masui usu fono le palemene. Tala mai le official komsino whai ngā palota ina ua fasilingia le fionga to le Fort John Stanley. Ua mai ona wha a fo il polo inga i le fionga le whongwhetalai e whaailoa i eilwha mao ni ngā le au le malo. O sui o usu fono ua filifilia e tu malo vaisingano lua msawa tasi. Mātangi ai le wawe ona tue pale mai whai pule o i tu malo na avanua no foa mō sina taimi. Pe o le suia mai e tuna mafono Claire Taitin le sunga seve te ifui mo no le fas le ana ava esel wha amsinonga lona no foa ina ua wha amao ni ana wha ato sina o le palota. Pe ta ina toe fo i mai lava le whai pule o vaisingano lua le fionga moto pua a heni papali na ulua i fili e le tu malo ila na palota tele lua olua lima pe ta ai sa alu wha atu to atasi ma toe fo iai e wha palota lo na ulu fale atu i le vaenga wha upu whai o pu lea le malo le taimina i le fas. O le manu malo tunu mafono mai sa wha tatasi. Wa ia fola fola le sau i totonu e whai le tautua i le itu malo a le o leisi tu. O mai a watul wha amauninga a le au o le malo i le fofonga whetalai o le mota o sui o filifili mo le palemene o Samoa. E vai aso atola wale whai ai le o onga wha apitoa leo leo. O onga o leo leo Samoa o lo whaia e leo leo wha apitoa mai Australia. I le poto masani o le avea ai ma leo leo. Mai o lo wha atino lea o onga. I le whalea onga o leo leo i ta whaingata. O le aunga por kalame ia si itia le to mai o leo leo Samoa. E le ngata o le poto wha le mafau fau. Ai o le wha atino le ngā luenga. Mai le ngata ina mau le poto wha le mafau fau. Ai o le mawhai ai ono lato wha atino le taimi mana o mi ai. Le ngā luenga ai maise o le lu i tau e whia ngai ai ma leo leo i nei vai tau. O sanga wha amausalia i lawal so tanga o leo leo Samoa. Ma auseta lia le fsoso ni mai e wha le lea atili. Le malosi wha leo leo a Samoa. Ai o le tūlanga tau pui puinga o lo tātou i tūlangi. O le tūmalo ano a maatasi leo o atu ia ili saining o le whenga ingol ngā lue whaatasi. Ma le to mga moe popo ngā tiam whaatino i le solu o le masino mati. O le saining ngā liman whaatino i le fiungal minsta o mta ngā luengo tinam tamai tai. E aunga ili ngā lulu ai whapaanga le vāmai tūmalo le tunu ui polkalame. E si le fia atili ai awalai pui pui ai tangata mai sa wanga ai o le whaatupo sa wanga. Masau no ai le minista le fionga moe wha wawo chule sa kui i le tā uo leo mai whaata si o pongi wha moe moe. O le la sanga o iai e sili atu nai le whapaanga o se awalai pui pui ai o tātou tina ma whanau mai sa wanga i totono o tātou nuu. Mai o le sao whai whaatasi mo whai ngā nuu teita i lotu o komiti o Tolovou ma vaenga umo le sisi o manga mo tūpulanga i le lumanai. O le fono whaavai ano a maa sa watu fo i latu langolango e au fia ilona teita i fono le fionga le whaipule. Ai o le whailau tūsi ata Filipepe o Peta ma le teutupe taito Apoliu Sau. Ma lato whaaftaia malo au whaatasi le UN Trust Fund ai o le toomanga. O le saininga o ngā luenga whai whaatasi ma le toomanga mo e popo ngā tia e au fia i le sunga a tawhatoa Samuelu Fruen o le teutupe ma le sunga ruta masina lupe o le loia o le SVSG Community Law Center. E tolu se fulu ofu po vest po ofu ia mapulo tali pulufana u whamea fa mai le malo Amerika i leo leo a Samoa. O le mea lofa le ana folo whatasima iai ma le saininga o le Open Skies Treaty i le whalitari malo le taumea sina i mota ai le whiawhia nafi. O nā vaenga umai lua wātangi ai le ngā lua whioa i o malo e lua. I le pui pui ngō le saonga le mu, ai le whalau te le atu awa no le vātia te whawao malo, mō whamlanga i ngā wa alele. Ia si iti ai le numero tangata ia whea Samoa ai le whasosoani foi i lona tamau a inga. Ai o se vainga lea i le whiawhia nafi, mai le whaletari malo le taumea sina i mota. As the Prime Minister said, there's no American Fiji, there's no American Niue, there's no American Tonga, but there is American Samoa. And it's a special honor to be here in the presence of the governor of American Samoa. And sir, thank you very much for your presence today. I hope that the ties between our two nations, the United States and Samoa, can be enhanced
by your government and the people of American Samoa that are a natural bridge between these two great nations. And speaking of bridges between our two nations, I think our people are maybe the greatest bridge. I'm told that more than 240,000 Samoan Americans live in the United States, plus another 50,000 in American Samoa. And those people, those are ties of flesh and blood that unite our two nations. So our relationship, unlike with many countries, it's not just diplomatic, it's personal. And those kind of bonds are not breakable. So I am a diplomat and I will be in office for some number of years, hopefully. And then other people will occupy my chair, but I think it's those bonds of faith and family that our people share that are the truly unbreakable bonds between our people. And the Samoan American diaspora and the people of American Samoa are really, truly the best ambassadors between our two countries. It really gave me great pleasure to sign this. Thank you so much, Deputy Secretary Landau. I would like to now welcome the Prime Minister for his remarks. Au sunga le taitai o sauninga, au sunga siosi sal sulu. Ia lau fionga whalau tusi o le malo tele o Amerika, lau sunga Landau. Fio lau fionga i le kovana sili le malo Amerika Samoa. Lau fionga pulali ni ko lau pula. Fio lau fionga le fong vetalai. Fio fionga i sui palemia, minister kabineta. Fio lau fionga le sauna whapito. Ai meise le paia maulunga le palemene o Samoa. Diplomatic Corps, le paia malu maulunga o le awa malutawe e le tatu taiama le aso. Patalo whatu i le nganga whanualu. O se tasi le nei o tae o tu matila i le tatu sabalinga i le tatu whainga malo. O na tatu tu e manatu i futia wasola maso walu. O le fatu a whaalua e sa o le nei talu o na o mai se whainga malanga whapea. Al malo tele Amerika e siasi mai tatu i Samoa nei. E leo se mafutanga fatu a tau whailoa ua ova marilima sfutau sanga. Talo na se ini alo ia tatu whenga inga whamao malo. Male malo tele o Amerika i ona vaenga ese whavao malo. Ai len wha iai ona vaea le whala oto le tātou wafa whenga iai. Male tātou uso male ainga mai tutuila mamanua. Ela foi lea mātou te whiwhi lava, whātala whātu le ngang whāloalo. Au fionga le liko vana sili o le tātou malo tele o Amerika Samoa, tātou whāma, whaingao pa ia tu mau, tātou le uso ainga, e ua tau le pau. O le nganga whaanga e tia le nao le whiawhi le nei. Wai mātou te tali tonu e uina vai tātou e atu nuu mai whafo. Ai tu maua pa ia o Samoa mai tai sama se pa ia fili mai puletu. E tau hilo ai malo. O tātou sotanga ia tino le toto, tino le mai ua tau le pau e ili tai haone nei. O le aloa ia o le taunuu mai o Amerika e au fia i le ava o le whelo inga ma tāpa i pumalo taunuu ai o le fionga i le palemia. O talanao nei tūlama i lau le tio Polynesia manuia taulmango le neia solua.